Mana hujan, guguludugan, mana di tengah sawah, jauh kemana-mana, ada rumah kosong. Tuh ada cicak coy. Ih, lupa cicak nurut. Oh, ini mah bekas dong ini kan. Rayap coy. Dut. Yang putus di GGO. Cara penanganan awalnya seperti apa? Ininya dari pundak belakang. Halo teman-teman, kembali lagi. Kali ini saya sedang berada di salah satu lokasi. Dan ini kita rencananya mau nyari kodok dan katak seperti biasa untuk pakan ular-ular yang ada di rumah saya nih. Dan ini sebetulnya masih jam setengah 8-an lah. Kalian juga masih bisa denger ada pengajian. Jadi ini kita beruntung banget coy, karena di sini tuh ini adalah lokasi yang paling dikategorikan angker. Namanya juga Leuwi Jurig coy. Tempatnya atau gudangnya jurig itu setan coy, atau hantu. Tapi ya kita mau beruntung karena ada yang masih ngaji itu, ada pengajian, jadi nggak takut, nggak keeng. Nah jadi kita mau nyari hewan, mau sambil nyari kodok dan katak buat pakan. Mudah-mudahan menemukan sesuatu. Namun ini trekkingnya sepertinya harus hati-hati karena licin ke bawah dan banyak kebun seperti ini. Oke, yuk lanjut. Nih teman-teman, lihat ada katak yang lagi berkamuflase di daun bambu. Oh, nah lihat, dapat katak pertama lumayan gede. Ini favorit king koros nih. Oke, kita masukkan. Ini nyecer kain. Oke teman-teman, kita nyebrang. Di sini kebetulan ada jembatan atau bahasa daerahnya tuh rawayan. Ini masih tradisional banget, terbuat dari bambu dan masih pakai besi kayak gini. Nah ini untuk menghubungkan kampung satu ke kampung yang ada di seberang nih. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ya aman duaan mulai. Aman duaan. Gimana sih jenuh orangan ini? Hah? Jenuh orangan, keduduaan, ngejodogan gitu sebenarnya. Hah? Gimana non ya? Wow. Apa nih? Giro ya gue ganti. Ih, buas aing lah. Kayak naon.
Ini saung warga teman-teman. Gimana jeruk? Dasar ke belah mana? Lihat, jadi kita tuh ada di tengah-tengah sawah, terus di pinggir itu tuh yang nyala-nyala lampu perkampungan, cuman jauh coy. Teman-teman lihat, tadi sangka kita menemukan ular pucuk Ahaetulla prasina yang keren banget tuh. Kalau misalnya malam, dia ini lebih gampang banget kita temukan asalkan kita memiliki pencahayaan. Ketika kita sorot ke bagian-bagian pohon kayak gini, itu pasti nyala coy. Itu kayak gitu kan, itu hijau stabilo tuh kelihatan. Dan ini hujan, kalian bisa lihat sendiri. Plus ada gemuruh air sungai yang sangat-sangat besar banget. Oke, penasaran banget dengan ular pucuk yang ada di atas. Kayaknya kelihatan lumayan besar. Kita coba ambil. Mudah-mudahan kita dapat tuh. Wow. Pucuknya. Ih, baru beres banget makan. Jumbo deh. Jumbonya. Ya teman-teman, ular pucuk Ahaetulla prasina dengan size yang lumayan besar. Wow, keren coy. Lihat, ciri-ciri dia baru beres banget makan. Seperti ini nih. Ini kayaknya londok atau bunglon pohon. Dia sudah posisi defense, lihat tuh. Keren Oh. Wow. Ini mah bobonnya. Selain itu lihat di punggung si ular ini ada laba-laba coy tuh. Oh, dia sudah mulai defense huruf spiral. Ini luar biasa. Bagi saya menemukan ular pucuk seperti ini pun ketika di alam karena memang sudah mulai langka, ya dibilang langka coy. Dan ini momen keren. Ular pucuk ini merupakan ular Colubridae yang arboreal. Arboreal itu bisa kalian lihat sendiri, barusan dia ada di atas pohon. Karena ular ini tuh sebetulnya lebih memangsa seperti burung, terus kadal pohon atau juga bunglon pohon. Nah, seperti inilah, atau juga tupai teman-teman. Wow, keren. Dan ular ini adalah ular yang memiliki bisa rendah lah. Oke, kita kantongi mah lebar jangan edukasi halus. Yuk lanjut. Wow, lihat. Itu warna hijau gitu. Ini agak kecil dari yang barusan. Tuh lihat. Jadi kalau misalnya hunting ular pada malam hari itu sebetulnya teman-teman kita tuh harus jeli melihat di atas pohon kayak gini, dan kalau misalnya ke center dia tuh akan menyala seperti ini nih tuh, karena bagian tubuh si ular pucuk ini ataupun ular-ular lain memiliki warna yang sangat cerah. Kayak ular koros kan warna bawah kulitnya itu warna kuning, kalau ini lebih ke hijau. Nah ini juga sama merupakan ular pucuk. Ah, diluhur kali. Ini itu. Adanya. Cekai. Colok. Pasti kayaknya. Iya, ketak pohon coy. Kok. Wah, beda sama yang tadi.
Ini mah lebih ke warna belang kuning. Halusnya. Dan saya temukan ini di atas pohon jeruk yang memang di depannya ini merupakan lihat kayak rumah, bukan kayak lagi sih, rumah kosong yang ada di tengah-tengah sawah tuh. Ini mah ulang sekalian nyuhan itu. Jadi ya udah hujan udah. kita berteduh dulu teman-teman sambil kita nyari, siapa tahu ada katak lagi di dalam coy. Oke, assalamualaikum. Mau cigana urut, emang bener urut mingguan loh. Enak. Urut kopi, urut mingguan. Tahu hujan? Hujan sih. Wahnya gitu. Tengah sih mana? Iya, ini bersih gitu. Ya ruas. Kok ada karpet di sini tuh? Ada cicak coy. Lu baca-baca dulu. Jadi rumahnya itu kecil teman-teman. Nah, ini tinggal ya sayangan, tinggal juga. Cek aing mau ikan ayaan. Siga kapsul. Ih. Ini masih ada yang masih hidup coy. Ininya tuh, laba-labanya tuh. Tuh lihat. Ini adalah si tarantula hawk, sarang si tawon pembunuh tarantula. Tapi tawonnya eueuh. Nih, jadi ini yang di dalam itu tuh dia. Laba-laba hungkul dong. Tinggal di eta aya lipan coy. Ngeuleuh nyai nya. Si hurung mah si belum deh. Tuh hurung ya. Tuh hurung. Ini leunyai teman-teman tuh. Yang udah sering kita bahas. Aneh sih tarantula. Loba. Loba serang katanya. Jadi oh, ini mah bekas kan? Rayap coy. Tuh. Tinggal cek. Iya ya orang ini keren. Ini bijil di mana eta? tuh tina apa pendetak? Iya tuh awas Asia aja coy. Ngaja sih asli model itu. Tuh lihat teman-teman. Awas pijakeun mana. Nah. Jadi barusan kayaknya keluar dari tanah-tanah ini nih. Keliangan ya. Dan Iban udah iya tuh bekas rayap caing gitu. Tuh lihat teman-teman. Ayeunanya orang menghiwar-hiwar. Jadi malam ini teman-teman kita tuh nemu ular udah berapa kali, udah 3 kali cuy. Kobra Jawa, coba kita lihat dulu di sini. Kosong. Tuh, kosong. Ini benar-benar bekas rayap coy atau rinyu. Tuh. Mungkin saja si ular ini lagi nyari makan teman-teman. Karena bisa kalian lihat juga tadi pintu depan itu benar-benar kebuka. Jadi untuk ular atau hewan lain pun ketika masuk itu leluasa banget coy. Ini lokak tuh. Tapi harusnya di dapur mulai lo gituan ya. Tuh. Cincin. Cacing.
Lihat coy, coy. Hei, suara ada. Hai, hai. Lihat teman-teman. Jadi ular sekecil ini pun, karena ini ular kobra Jawa, jadi dia ini benar-benar sangat-sangat keren banget. Dan ini sebetulnya sudah bisa menyemburkan bisanya, plus sudah memiliki bisa yang kadarnya itu sama dengan ular kobra dewasa. Coy, tuh kan cek. Pix ini adalah Naja Sputatric baby yang kita temukan di rumah kosong ini. Nah, bisa kalian lihat ketika dia ukuran kecil di bagian punggung, dia memiliki corak seperti itu tuh. Wow, tuh Juga aksara rapi. ya, tuh, ding karena karena ramat kan. Wow, ini juga ikan aramat ranca kita huluna. Wih, ish, nah kawan, hei, tuh, kalau kalian dengar suaranya ada hos, dan ini adalah ular yang, itu berak. Kalau dia merasa terancam, dia berak. Ini saya tinggal itu. Ini kayaknya dia baru bisa makan cicak teman-teman, atau kadal-kadal kecil, karena untuk ukuran segede gini biasanya justru cenderung memakan kadal-kadal kecil seperti cicak juga bisa. Bagian kepalanya tertutup sama ramat lancahnya, jaring laba-laba tuh, kepalanya tertutup. Wow, tuh, sangat-sangat agresif coy. Oke, kita coba pindahkan ke luar. Sedikit kita jelaskan dulu bahwa ular ini merupakan ular berbisa tinggi dan mematikan dari keluarga Elapidae. Kalau tergigit sama ular ini akan sangat-sangat repot, bisa sampai meninggal dunia teman-teman. Wow, tuh. Yang walaupun ukurannya sekecil ini pun, ini sudah sangat-sangat berbahaya. Oke, kita coba pindahin. Oke, kurang amankan soalnya bisa dipakai ngiyuhan obatun lagi kan. Oke, dadah. Tuh. Karena sebetulnya ini merupakan habitatnya juga coy, karena banyak juga pesawahan, dimana pesawahan itu banyak banget tikus, dan pengontrol tikusnya adalah si ular ini teman-teman. Jadi kita biarin dulu di sini, kita rilis aja di sini nih. Hujan pun sudah reda. Alhamdulillah kita sudah menemukan beberapa hewan. Justru anehnya kalau kita sengaja nyari katak atau kodok itu jarang nemu coy. Bahkan hanya 2 ekor yang kita temukan kataknya. Justru kita malah menemukan ular. Tapi sebaliknya kalau kita niat nyari ular, justru malah banyak menemukan hewan-hewan lain. Itulah realitanya ketika kita nyari hewan atau bikin konten, terutama pada malam hari coy. Butuh banget perjuangan. Mungkin untuk video kali ini itu saja. Jangan lupa di like dan di subscribe channel Sahabat Alam. Nantikan video kami selanjutnya.